قضية الانفصال في الحقيقة هما ما يتكلموش على انفصال، يتكلموا على اون اوتونومي، استقلالية التسيير، يعني التسيير الذاتي certaine manière autonomie mais ولو يعني الاوتونومي هذه اللي يتكلموا عليها في الحقيقة سي اوتونومي تخي تخي لارج، يعني ما يخصها الا البترول باش تولي استقلال. ثم يهضروا على استقلالية، يعني اون اوتونومي بصح عندهم الاعلام نتاعهم، عندهم النشيد نتاعهم، عندهم لي ريبريزونطاسيون ديبلوماتيك نتاعهم، ثم عندهم لي زومباساد تاع لي بيي عندهم في لونتيتي يحبوا يخرقوها، وعلنوا حتى باللي إسرائيل هي تكون أول أمباساد. أنا je suis pas en train de manipuler, je dis ce que je lis dans leurs propres écrits. عندهم une très très large autonomie، إلا حاجة واحدة يبقوا مرتبطين مع البلاد اللي هي les ressources financières. تسمى البترول يبقاو مع لو ريست دو بي، البترول والغاز لي ressources financières. البروبليم المشكل هو ان هاد الناس اللي يتكلموا يعني واحد ما كلفهم. Personne les a délégués pour parler au nom de la Kabylie. هما ils se sont auto-délégués. ولو نعلموا هنا باللي باقيين sur le terrain c'est vraiment une petite minorité، يعني أقلية صغيرة جدا. تحكم مثلا باش نديرو مثال بسيط، لفافاس نهار دار une marche، il a décidé d'appeler à une marche des citoyens. Il a réuni 1 million de manifestants en l'espace de quelques jours. في ظرف أيامات il a mobilisé 1 million de manifestants. Le MAC اللي يتكلم على l'autonomie، ولا comment il lui plaira d'appeler ce séparatisme qui ne dit pas son nom، تكلم لنا على مارش تاع افريل اللي فات، شهور وشهور ويوجد فيها ويتكلم عليها على مارش غرونديوز كون اتوندي. نهار داروا لا مارش تيزيوزو لموا 300 ولا 400 شخص. حاولوا من بعد يخلفوها في باري par une autre marche qu'ils pensaient être plus importante. D'arou une autre marche à Paris pour essayer de rattraper un peu l'échec de Tizi. Ils ont réuni 200 personnes. Il faut savoir, hein, le MAC, il n'est important que sur un plan médiatique par rapport aux gens qui ne connaissent pas l'Algérie. الناس اللي ما يعرفوش الجزائر يحسبوه في الماك très important. اللي يقرا في les forums 4 ou 5 sites internet qui sont très actifs. هذاك يقولوا les minorités agissantes et les majorités silencieuses. En réalité, en Kabylie, la majorité silencieuse, 99% peut-être de la population n'est pas d'accord avec le MAC. Ils ne savent même pas ce que c'est d'ailleurs. Il y a énormément de gens qui ne savent même pas ce que c'est que le MAC. Donc, نظن باللي ما لازمش نسخنوا الامور اكثر من اللي راهي، باسكو ما عندهاش يعني حقيقه اهميه حقيقيه الا في انترنت، في يوتيوب وفي certains sites extrémistes. Ils sont très présents. وتلقى واحد فريد انسان يسني ب10 اسامي. Il intervient dans tous les sites, dans tous les... Et d'ailleurs, ils avancent à visage masqué avec des pseudonymes pour la plupart, pour pouvoir justement parler au nom de plusieurs personnes. أنا كنت ساكن في باريس، نشوفهم في la Courneuve et Aubervilliers, في قهوي، ils sont très actifs. Mais c'est toujours les mêmes, c'est toujours Katcha. دائما les mêmes يهضروا ويطلعوا يهبطوا يبنيوا ويريبوا. Mais la grosse majorité de nos compatriotes kabyles sont complètement ignorants de ce qui se passe en matière de cette activité politique.
والاغلبيه احنا نعرفوهم، سي كومباتريوت نعرفوهم قبيل، عايشين معنا، زادوا معنا، كبروا معنا، احبابنا، اصحابنا، نسابنا، نعرفوهم، عشنا معاهم. سي دي الجيريان كوم لي زوطخ، جزائريين كايها الناس، كيما هما كيما الاخرين، كيف نفس الشيء، اوكين ديفيرونس. تروح للقبائل، تدخل للقبائل، تي اون الجيري كيما راك في تبسه، كيما راك في وهران، كيما راك في ترامراس، كيما راك في الجزائر، لي ميم بروبليم، لا ميم مالفي، les mêmes rêves et la même colère qui habite les gens. هذا هو نظن بلي فو با نكثروا يعني طبل على هذا الناس هذا اللي راهم يديروا font beaucoup d'agitation mais c'est dans d'autres dessins. لا ربما يديروا في هذا النشاط هذا عندهم اغراض واحده اخرى اللي باس تخدمهم هذا المشروع هذا يخدمهم، سي اللي في فواياجي، اللي في recevoir pratiquement parfois avec des rangs de diplomates ou de grands opposants à un régime. هذه هي خلاص. نظن باللي il ne faut pas leur donner plus d'importance qu'ils n'en ont. Merci.